Shvngbe svng pàmvrà dèni rá tiqkvt tāshvlv́m mòngkà ciq nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut 45 ciq kèní 48 ciq høq rølv́m íe. Noqngø̀m tø̀ng nø vrá tiqkvt dvshèrò we dang Yesu nø noqngø̀m tø̀ng nø vdùng svng gòngá mì nø weyv́ng dvrè nv̄mshìrì wv̄nshìrì svng lúngpà ngò nø angmaq svng ngà chø̀m nø júrøt chø̀m mv̀ng wá ràe wa nø vrūshà í we namaqí nø tø̀nlv̄mrì ang danglè í dèzv́r bǿshà a lòe. Tiqni nø tiqni Yesuí nø noqngø̀m tø̀ng nø taq shvngøtnòe. Í we shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdò nvng bashà dvhø̀ taq shaqré shaqtvng mvdòí nø ang svng shvtlv́m tvrà láòe. Inìgø bashàrì shvngbe nø Yesu kà svng tā rvtnø ang svng shvtlv́m tvrà angmaqí lá mvlú nò. Mòngkà tāshìnøng we gǿ vrá mvdv̀m gvray mòngsvròng laq tuq daq.